Hello, my name is David Bautista. I'm an intern here at Literacy Connection, and today I'm going to read the story My Name is Gabito in English and also in Spanish, which is Me llamo Gabito, and it's by Monica Brown and Raúl Colón. Can you imagine a shipwrecked sailor living on air and seaweed for 8 days? Can you imagine a trail of yellow butterflies fluttering their wings to songs of love? Can you imagine gold and silver fish swimming in the air? ¿Te imaginas a un marinero náufrago viviendo del aire y de las algas durante 8 días? ¿Te imaginas una fila de mariposas amarillas alateando al son de canciones de amor? ¿Te imaginas peces dorados y plateados nadando en el aire? ¿Te imaginas? Once there was a little boy named Gabito who could. This little boy would become one of the greatest storytellers of all time. Gabito was born in the magical town of Aracataca, Colombia, and his imagination was just as big and great and wild as the thickest jungles and the highest mountaintops of Colombia. Había una vez un niñito que se llamaba Gabito que sí podía. Este niñito llegaría a ser uno de los mejores narradores de cuentos de todos los tiempos. Gabito nació en el pueblo mágico de Aracataca, en Colombia, y su imaginación era tanta y tan grandiosa y desenfrenada como las selvas más densas y las montañas más altas de Colombia. To Gabito, the world was a magical place. He grew up in a little house with his big family. According to his grandmother, a strange and mysterious ghost, sometimes little Gabito would imagine the ghost lady gliding through his house and rocking the empty rocking chair in the family room. Back and forth, back and forth. Gabito never sat in the rocking chair because he didn't want to squish the ghost. Gabito's imagination was big. Para Gabito el mundo era un lugar mágico. Creció en una pequeña casa con una familia grande. Y según su abuela, un extraño y misterioso fantasma. A veces el pequeño Gabito se imaginaba a la mujer fantasma deslizándose por su casa y meciendo en la sala de la mecedora, en la que nadie está sentado. Para atrás y para adelante, para atrás y para adelante. Gabito nunca se sentaba en la mecedora porque no quería aplastar al fantasma. Gabito tenía mucha imaginación. Gabito also lived in an amazing 100-year-old talking parrot named Lorenzo the Magnificent. Lorenzo would make up stories of his own, just like Gabito, and sometimes his stories turned out to be true. One day, Gabito listened to Lorenzo tell a story about a big, angry bull getting loose. Imagine his surprise when a big, angry bull ran right through the kitchen. Maybe thought Gabito, Lorenzo the Magnificent had magical powers. Gabito's imagination was wild. Gabito también vivía con un loro maravilloso de 100 años que se llamaba Lorenzo el Magnífico. Lorenzo inventaba sus propios cuentos igual que Gabito. A veces sus cuentos resultaban ser verdaderos. Un día Gabito escuchó que Lorenzo contaba un cuento acerca de un toro grande que estaba enojado y andaba suelto. Imagina cómo se sorprendió cuando vio un toro grande y enojado corriendo por su cocina. Gabito pensó que tal vez Lorenzo el Magnífico tenía poderes mágicos. Gabito tenía una imaginación desenfrenada. Gabito's favorite person in the world was his grandfather Nicholas, who had a giant dictionary filled with many amazing words. From this dictionary, Gabito learned that magic is not just for witches, that gypsies are wanderers with a taste for adventure, and that words can be big and great and wild too. The more words Gabito learned, the more stories he told. La persona que más le gustaba a Gabito en todo el mundo era su abuelo Nicolás, quien tenía un diccionario gigante lleno de muchas palabras estupendas.
De este diccionario Gabito aprendió que la magia no es solo para las brujas, que los gitanos son gente que va de un lado a otro, a quienes le gusta la aventura, y que también las palabras pueden ser grandes, magníficas y alocadas. Cuantas más palabras aprendía Gabito, más cuentos contaba. Each day after breakfast, Gabito and his grandfather put up matching Scotch plaid hats and walked through the town of Aracataca, holding hands and smelling the jasmine flowers. The two of them would walk happily towards the cafe where they met his grandfather's friends for lunch. His grandfather always let him dip his hands into the pitcher of water and lift out the cold and crunchy ice cubes. The more people Gabito met, the more stories he told. Todos los días después del desayuno, Gabito y su abuelo se ponían sombreros a cuadros escoceses, que hacían juego y caminaban por el pueblo de Aracataca, tomados de la mano y oliendo los jazmines. Los dos iban caminando contentos al café, donde se encontraban con los amigos del abuelo para almorzar. Su abuelo siempre lo dejaba meter sus manos en la jarra de agua y sacar los cubos de hielo fríos y buenos para masticar. Cuantas más personas conocía Gabito, más cuentos contaba. Sometimes Gabito and his grandfather walked past the big banana plantation at the edge of town. He saw how hard the people on the banana plantation worked picking fruit. Even to little Gabito, it didn't seem fair that those who worked so hard were so poor, and this made Gabito sad. He tried to imagine a world where no one was poor and where everyone could sit with their grandfathers under the shade of a tree, holding hands and crunching ice. The more things Gabito saw, the more stories he told. A veces, Gabito y su abuelo iban caminando hasta más allá de la gran plantación de bananos que estaba al terminar el pueblo. Él vio lo mucho que trabajaba la gente recogiendo la fruta en la plantación de bananos. Incluso para el pequeño Gabito no parecía justo que quienes trabajaban tanto fueran tan pobres. Y al pensar esto, entristecía. Trató de imaginarse un mundo donde nadie fuera pobre y donde todos pudieran sentarse con sus abuelos a la sombra de un árbol, tomados de la mano y masticando hielo. Cuantas más cosas veía Gabito, más cuentos contaba. Under the hot sun, Gabito grew tall. He learned that ghosts were real, that parrots sometimes speak the truth, and that not everything, even in this magical world, is fair. Most importantly, he learned that he loved stories. He loved hearing them, reading them, telling them, and writing them. He loved creating worlds where the impossible was possible, where dreams were true, and where people could float and fly. The more stories he wrote, the more he wanted to write. Bajo el sol caliente, Gabito creció mucho. Aprendió que los fantasmas existen de verdad, que los loros a veces dicen la verdad y que no todo, incluso en este mundo mágico, es justo. Y lo más importante que aprendió fue que a él le gustaban los cuentos. Le encantaba escucharlos, leerlos, contarlos y escribirlos. Le encantaba crear mundos donde lo imposible fuera posible, donde los sueños fueran realidad y donde la gente pudiera flotar y volar. Cuantos más cuentos escribía, más quería escribir. When Gabito grew up, he wrote the most exciting stories in the world. His stories were magical and amazing, but just as real as you and me. Can you imagine what kind of stories Gabito told? Close your eyes and see. De grande, Gabito escribió los cuentos más emocionantes del mundo. Sus cuentos eran mágicos y maravillosos, pero tan reales como tú y yo. ¿Puedes imaginarte qué tipo de cuentos contó? Cierra los ojos y mira lo que imaginas. Can you imagine a man with enormous wings falling from the sky? ¿Te imaginas a un hombre con enormes alas cayendo del cielo? Can you imagine the most beautiful woman in the world? ¿Te imaginas a la mujer más hermosa del mundo? Can you imagine flying through the air on a magic carpet? ¿Te imaginas cómo sería volar en el aire en una alfombra mágica?
If these stories sound magical, it is because they are. And they were written by the boy called Gabito who grew up to be Gabriel Garcia Marquez, the great storyteller read by millions, loved by all. But Gabito never forgot that parrot, the bull, the jasmine flowers, and the banana workers, and the dictionary full of wonderful words. People on all 7 continents read his stories and love them and discover just how magical and big and great and wild the world can be. Si estos cuentos parecen mágicos es porque lo son, y los escribió el niño que se llamaba Gabito, quien llegó a ser Gabriel García Márquez, el gran narrador de cuentos leído por millones, querido por todos, pero Gabito nunca se olvidó del loro y del toro, de los jazmines y de los cultivadores de banano, y el diccionario lleno de palabras maravillosas. Sus cuentos se leen en los 7 continentes, a la gente le encantan sus cuentos y todos los descubren lo mágico y grande y maravilloso y fantástico que el mundo puede ser. Here's a painting of his face being as tall as the mountain and as high as the sky. La cara de Gabito la cara de Gabito siendo tan alto como las montañas y el cielo. And that's it.